Bon, les amis, on est presque arrivé devant le palais de la Mutualité, hein, vous l'auriez compris, on est à une centaine de mètres. On va tenter de donner la parole à une ou deux personnes encore. Ah, kouman kanmarad mwen la. Ba'y lapawòl. Mézanmi, nou ni on kanmarad mwen ki la jòdi-la, an lalit. Kijan, poto? Ében, nou la ka tchenbé, kòm dabitid, sé lalit, nou la. Byen bonjou tout moun. Alò, ou ka di, vou osi, sé yenki lalit ki fè nou gannyé? Ében, si ou pa fè ayen, sé swa on dòt moun ki fè an plas a'w, oswa ou pé rivé pon koté. Donk, kòm ni on sitiyasyon ki ka vin de pli an pli katastwofik, ében, fò nou doubout. Jòdi-la, nou ka vwè, i ni onlo moun ankò, paskè nou té sa kè sanm, mardi dernier, sé té on apèl spésyal a tout lé sendika. É jòdi-la, nou té ka atann nou pétèt té ké ni mwens moun, mé i ni on pakèt, on pakèt a moun ankò ki ka maché, sa ki vé di kè Lagwadloup ka santi kè yo bizwen kè sa chanjé. Sétadi kè a chak fwa kè biten-la ki monté d'on kran, sétadi an matyè d'enjistis, an matyè dè mové trètman, an matyè dè mépri vizavi on popilasyon, ében, a moman-la, sa oblijé, ki ou pou, ki ou kont, ou ka santi kè sa enjis. É an pa kwè ni pon moun, ni pon moun an Gwadloup, é an pa bizwen sa pou dòt koté, mé pa ni pon moun an Gwadloup ki dakò pou lenjistis. Donk, a chak fwa ni on enjistis, ké ni moun doubout. Alò, nou ka tann éfèktivman, jistèman, EDF, ki opinyon a'w, ki avi a'w si sa? Paskè nou ka tann kè lé sendika ka di, mé fò nou baré yo pou yo pé sa péyé nou, é an menm tan lapopilasyon ka di, fò nou anpéché sé mésyé baré nou, lendi yo bizwen désann dèyè sé moun-la. É vou, ki avi ou ka ni, paskè ou ka sibi dé koupi é an menm tan ou ka milité? Ében, yè, kon onlo moun, an sibi twa koupi adan menm jouné-la. Ou sav on biten, difé pé pri an kaz a'w, èskè ou ka pléré, èskè ou ka mò? An fanmi a'w ka mò, ou ka pléré pandan 2, 3 jou, èvè ou ka woudobout, ou ka woufè pyé a'w. Donk, mwen, an pa ni pon pwoblèm èvè koupi-la, paskè konba-la, i légal. Lè ou vwè on antrèpriz pa ka rèspèkté dwa lé salaryé, dwa ékri pa lalwa fransé, tout an sachan kè a EDF, plis ki 50 % kapital-la, sé Léta ki ka détyenn li. Ou pa konprann, non? Wi, wi, wi. Ki vé di kè Léta ki ka ékri lalwa ka mété on sèten nonb d'entèdiksyon pou lé salaryé. É Léta ki aksyonè a EDF an majorité ka pèmèt kè yo pa rèspèkté lalwa. An ki jan on moun pé kont lé salaryé ki ka révandiké dwa yo? Donk, asi baz-lasa tousèl, an ka di yo ni rézon. É sèl aksyon kè yo pé fè, sé sa yo ka fè la, a nivo a yo. Yo pa ka désidé ki koté moun ka koupé, mé sèl biten yo ka fè, yo ka rédui pwodiksyon-la pa rapò a lé grèv, pa rapò a arété yo ka arété travay. Apré, ladirèksyon èvè moun a'y ki pa ka fè grèv ka désidé ki koté yo ka koupé. Yo ka fè sa yo vlé. É pétèt sé la kè moun ké twouvé enjis. Mé an ka di moun, pran pasyans. An ka di moun, sibi sé koupi-lasa. An ka konprann, an tann on moun té ka bay on odyo pou di kè ni moun ki malad ki bizwen kouran. Wi, sé vré. An ka déploré sa. Mé èskè nou pa ka réfléchi tibwen pi lwen? Paskè sa sé mésyé ka fè la, sa ka fè pon sé moun-la ki ka di kè sa pa nòmal kè yo koupé tousa tan kè ni moun malad. An pa ka tann yo ka di an menm balan-la kè sa pa nòmal kè yo pa rèspèkté dwa salaryé. An pa ka tann yo ka di an menm moman-la kè ladirèksyon a EDF pa vini pou finalizé sa yo ka fè la. Tout réinyon-la yo ka fè la. Asi on sèl pwen ka rété, é sa séléra, é sé la kè ou ka byen vwè kè sa volontè é sa méchan. Fò pa nou tonbé adan hay nou, paskè sé nèg ki ka fè grèv é sé nèg ki ka koupé, paskè a pa lèfèt a nèg sé ka koupé. Sé lèfèt a ladirèksyon EDF ki ka réfizé dè siz anlè tab-la pou dènyé pwen a négosyasyon-la. É dè la, yo ka oblijé popilasyon arété gadé. É kòm biten-la ka vin bandé, yo sav kè biten-la ka vin bandé, yo pa di ayen. Yo ka réfizé palé, yo ka réfizé siz an réinyon, é yo ka lésé moun démèdé yo. Fò pa nou tonbé adan pyèj a hay nou, nou menm. Paskè sé sa yo ka mandé. É lè grèv-la ké pouri, é kè moun ki ka di alèkilé anlè lé rézo sosyo, gay sa yo ka fè nèg, sé nèg ki kont nèg, ében, yonn ké manjé lòt. É la, yo ké gadé nou pou yo pé fè jé tèt an nou. Alò, si nou pé tchenbé, nou pé pran pasyans, twouvé dé altènatif, paskè toujou ni on solisyon. Toujou ni on solisyon. Yo pa ka koupé kouran-la pandan 5 èdtan. Yo ka koupé pandan 1 èdtan, 2 zèdtan, ni solisyon, ni motè, ni tout sòt dè biten, nou ni vwazen, nou ni fanmi ka rété dòt koté ki an komin an nou. Annou twouvé dé solisyon pou nou tchenbé I rèd, wi. Mé annou tjenbé, paskè si nou pa tjenbé grèv-la pou yo pé rètounen si tab a négosiasyon, dèmen sé ké menm biten-la. An sèl biten an ka di moun, èskè sa nòmal kè Léta ki ka fè lalwa pa ka rèspèkté lalwa? Sé sa tousèl pou nou gadé an tèt an nou. Èskè sa nòmal dè lésé nèg manjé yo antrè yo, sou prétèks kè yo ka lésé sa fèt, pou nou pé kontinyé adan biten-lasa? Alò, an ka di yo, atansyon. Sa zòt ka di la, sé vérité. Ann twouvé on altènativ. Ann twouvé on dòt solisyon si pa ni kouran, pou moun ki malad, pou moun ki bizwen élèktrisité. Nou ni fanmi ka rété adan dòt komin ki la nou ka rété la. Ann twouvé dé solisyon. Mwen, sa sé on pis an ka bay. Mé ni dòt moun ki ni plen lidé. Ann twouvé solisyon kon nou sa twouvé solisyon a chak fwa ni pwoblèm. Paskè si nou lagé grèv-lasa, si salaryé EDF lagé, yo ké fè sa yo vlé avè nou. Wi, mé kanmarad Jean-Claude, an menm tan, nou ka tann yè swa dan jounal Guadeloupe Première, yo fè éfèktivman on rèpòtaj où yo kriyé dirèktè a EDF ki di konsa kè sé fo, kè a pa on sèl pwen ka manké a réglé, é i di konsa kè lalwa i rèspèkté. Donk sé vré kè nou, popilasyon-la osi, on jan pèdi, paskè i di konsa kè sé pa lè dwa, kè tout lé règ sont respectées, é kè i pozé plizyè platfòm dè négosiasyon, kè sé moun-la ki vé pa. Donk popilasyon-la pa tranché andidan sa. Alò, an ka di popilasyon-la, ni on biten pou nou konprann, en. Si nou poko jen konprann kè fò nou enstwi nou, si nou poko jen konprann kè fò nou li, si nou poko jen konprann fò nou ay gadé si entènèt, sé pa lapenn. Paskè apati di moman kè ou ni on dout, ou kay chèché. É si ou chèché, ou ké twouvé. Alé chèché adan lé dokiman a EDF. Paskè ni dé dokiman ki lib si entènèt. Ay gadé'y. Mandé lé sendika, mandé ladirèksyon, piskè sa sé moun a ladirèksyon. Mandé yo dè ba zòt sé dokiman-la, anlè lékèl sendika-la ka kontrèdi la. Mandé lé sendika ki son lé dokiman kè yo tini. Mandé dokiman i maké arété, i maké lwa, i maké règlèman. É analizé zòt menm, zòt ké sav. Paskè an pa ka pansé, an pa ka kwè kè tou sa moun adan on antrépriz ka manti. An pa ka kwè kè yo ka twonpé yo. É lè yo ka di'w kè yo ka anboché dé kontra, sétadi dé kontra a diré détèminé, sétadi la pou 3 mwa. Mé yo ka rènouvlé'y, sa ka fè omwen 5 an yo ka rènouvlé'y. Ka ou bizwen ankò pou konprann kè yo ka rakonté'w boba? Ka ou bizwen ankò pou konprann kè sé kouyonné yo ka kouyonné'w? Ou ka anboché on moun, sa ka fè 3 lanné moun-la ka travay asi kontra a diré détèminé. Alò kè ni kontra a diré endétèminé ka fonksyoné. É lalwa anlè lé kontra endétèminé ka ba sé moun-la dé dwa. Ou ka fè yo fè on travay asi 3 zan, menm travay ki on moun ka fè adan on CDI, jis pou pa péyé'y lajan. Sé Léta ki ka fè sa. Sé Léta ki ka kosyonné'y é ki ka validé'y. Fò pa yo ban nou dlo mousach pou lèt. Alò sé moun, atansyon a sa zòt ka di. Si zòt pa konnèt, ay chèché. Lenfòmasyon i asi entènèt. Lenfòmasyon i wa lé moun ki ka milité. Lenfòmasyon i wa ladirèksyon, piskè zòt konnèt ladirèksyon. Ay vwè yo. Mandé yo sé papyé-la, zòt ké vwè. Paskè lè yo ay vwè yo pou mandé yo, yo ka di yo pa ka palé. Poukwa yo pa ka palé? A chak fwa zòt ka fè on grèv, a chak fwa zòt ka bandé chenn-la, a chak fwa zòt vé pa palé, é apré zòt ka sòti èvè on atik, èvè on biten kè yo ponn a 3 zè di maten, pou zòt pé di lalwa, mi sé lalwa. Mé a lépòk kè biten-la fèt, té ni on lwa, é sé pou sa sé moun-la ka goumé. Rèspèkté lalwa kè yo ékri la. Sé sa ki lit-la. Byen, mèsi kanmarad Jean-Claude. Pawòl toujou avizé.